Yog vim li cas peb muaj khoom ntau ua luaj, tab sis peb ho muag tsis tawm khoom ntau? Kuv yuav muaj txog peb nqe lus nyob rau hauv qab no. Nqe lus thib ib, vim peb tsis muaj zoo ib lub xov tooj, peb tsis muaj zoo ib thaj tsam los nyob laij, peb tsis muaj zoo ib lub teeb. Yog li ntawd ib zaug uas peb los nyob rau saum laij yog ib qho uas txom nyem tshaj plaws rau peb tus kheej, thiab ua rau peb muag tsis tawm khoom. Nqe lus ob, vim peb tsis nkag siab txog Facebook txoj cai. Facebook txoj cai kuj ib yam nkaus li ib lub kiab, yog koj nrhiav tsis laib thaj tsam zoo tso koj cov khoom, ces koj kuj muag tsis tawm khoom ib yam nkaus li thiab puas yog? Nqe lus peb, vim peb cov niam tsev feem coob tsis tau nkag siab txog txoj kev ua lag luam ntau. Xws li koj yuav tsum tau paub koj cov qhua nyob rau qee twg, haum yam khoom twg, poj niam los yog txiv neej, thiab koj yuav tsum tau paub hais tias nws nyob rau qhov twg. Yog li ntawd peb thiaj li yuav muag tau khoom. Yog koj tab tom nyob rau qee lus kuv txoj video no, koj nias mus sab hauv saib kuv cov video, kuv ntseeg tau tias nws yuav muaj ntau txoj video, nws yuav pab tau rau koj tus kheej ib yam nkaus li thiab. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video tawm tshiab. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj, txoj kev nyiam nyob rau ntawm kuv tus kheej yog los qhia peb cov niam tsev ua lag luam online.